Helo, fe nhw yw Matthew Hewlett, a dwi yma i gyflwyno chi ar-lein fy nghyfraniad i'r drafodaeth heddiw a TeachMeet. Teitl fy nghyflwyniad yw bod yn ddewr, meddyliau ar datblygu cwricwlwm cyfrifiadureg. Cyn i mi fynd i mewn i'r manylion hynny, diolch cyflym i Mr Spate Consultancy, so Adam Spate, yn ogystal â Technoteach. Diolch yn fawr iawn am fy ystyried a gofyn i fi mi fod yn rhan o bethau heddiw. Rwy'n edrych ymlaen yn fawr at gyfrannu at y trafodaeth a gweld beth sydd gennym ar ôl yr holl gyflwyniadau. Hyd yn oed os yw pobl ond yn dweud wrth ei rwy ti'n anghywir a rwy'n mynd anghytuno ar hyn sydd gennych chi ddweud, mae dal yn wych i fod yma, a mae'n braf cael rhywbeth i'w wneud yn ystod y cyfnod cloi. Felly, pwy ydw i? Wel, rydw i wedi dweud, fe nhw i Matthew Hewlett, rwy'n berydd adran ac wi wedi bod am tua 8 mlynedd, ac ar hyn o bryd byddai'n dechrau mewn ysgol o'r enw Our Ladies Abingdon ym mis Medi. Am ychydig dros 2 flynedd, rwy'n wedi bod yn arweinydd pwnc ar gyfer Pixel, ac fel rwy'n siŵr y bydd llawer ohonoch yn ymwybodol o Pixel Wales neu Pixel dros y ffin yn Lloegr. Mae Pixel wedi fy arwain i ddatblygu cynnwys y cwrs, defnyddiau arholiad, defnyddiau asesiadau, arwain cynadleddau ac yn y blaen. Felly, wrth ochr Pixel, rwy'n wedi gwneud gwaith hwyluso darpariaeth proffesiynol parhaol, lefel rhanbarthol yn ne-ddwyrain Lloegr, a dwi wedi bod yn fentor a chyfwelydd i ymgeiswyr ITT, so addysgu athrawon, ac yn gefnogwr o'r rhaglen hynny i lawr yn Reading hefyd. Felly, profiad eithaf eang, uniongyrchol o fyd addysg gyfrifiadureg, a dyma beth sy'n fy arwain mewn i'n gwirionedd i fod yn cyflwyno'r pwnc hwn i chi am ddatblygu cwricwlwm a bod yn ddewr. Oherwydd hyn rwy'n wir eisiau ei gyfleu chi yn y funud neu'r 10 munud nesaf yw syniad hwn o bryd rydych chi yn datblygu eich cwricwlwm cyfrifiadureg fel athro mewn ysgol, rwyf am chi fod yn meddwl o ddifrif am sut y gallwch fod yn rhywun sy'n cymryd risg, sut y gallwch fod yn ddewr, sut y gallwch geisio torri ffiniau er mwyn datblygu cwricwlwm gorau posib. Nid eich bod yn ceisio peidio a chreu cwricwlwm gorau posib wrth gwrs, gallwch ond rwyf wir yn awyddus i adael chi gael sens o license gymaint ag yma'n bosib i fod yn rhoi eich hunain allan yno. Ac yn y sefyllfa hon, efallai byddwn ni'n cael rhai pethau'n anghywir, mae'n bod yn rhan o ddilenion cyfrifiadureg fel agwedd addysgol. Un peth sy'n fy arwain i ddweud hyn yw'r un cwestiwn yr fi wedi cael nifer o weithiau ym mhob un o'r rolau gwahanol fi wedi gweithio mewn, yw sut gallai gwneud fy ngwersi'n diddorol. Rwy wedi rhedeg cyrsau trosi codio, rwy wedi datblygu NQTs, myfyrwyr ITT, ac yn y blaen, ac mae cymaint o'n hamser yn cael ei dreulio yn datblygu gwybodaeth pynciol pobl dros yn eu hunain ar gyfer yr athro, ac rydych yn gwybod lefel tygau ac i ryw raddau lefel A hefyd. Nad yw'r wybodaeth pynciol yn anorchfygol, ond ei gallai ymarferydd deall yn hawdd iawn i cynnwys y pwnc, rhaglenni yw'r un archdeipaidd yma. Y cwestiwn rwy'n cael pob tro yw, rwy'n deall, rydych chi'n gwybod strwythurau data haniaethol, neu rwy'n deall ymgylchu nawr, neu rwy'n deall iteriad, neu beth yw casgliad, neu beth yw rhestr. Dyna beth rwy'n clywed, sut ydw i'n ei wneud yn diddorol. A dwi'n cael trafferth pan byddai'n mynd i'r ysgol, ac mae gen i dosbarth blwyddyn 8 neu blwyddyn 9 er enghraifft, sut mae'n gwneud i hynny ymgysylltu. A'r llun yma ar y sgrin, wel, gall hyn yn ddigon hawdd fod yn un o'n dosbarthiadau fi, heb ymheuaeth rwy'n cael y math hwnnw am ateb, falle mwyn y dylai fi gyfaddef mewn gwirionedd. Efallai mae fy arddull dysgu i yw ond mae'r cwestiwn hwn yn ddiddorol i fi. Sut ydw i'n gwneud fy ngwersi'n diddorol, oherwydd mewn gwirionedd, rwy'n credu dwi ddim mor syml ag mae'n ymddangos. Wel, dylai ti fod yn fwy, cael mwy o ymgysylltu, mwy o fywiogi, mwy gynesthetig, neu bethau fel hynny. Rwy'n credu bod e'n cwestiwn llawer dyfnach a hynny'n cyffredinol oherwydd bod cyfrifiadureg yn bwnc astudio addysgol. Mae'n dealltwr os i addysgu cyfrifiadureg arferion pedagogaidd gorau neu pwyntiau asesu yn ei dyddiau cynnar. A gallwch weld cysgodion o hyn mewn llawer o bethau byddwch chi'n ei nabod yn ôl eich ysgol. Amser cyfyngedig efallai yng nghanol 3, bydd llawer ohonoch efallai yn cael 1 awr yr wythnos yn yr ysgol rwy'n symud i ym mis Medi, dim ond 40 munud yr wythnos yng nghanol 3. Ac chi'n gwybod, os chi'n lwcus chi'n cael faint no amser. Mae amrywiaeth enfawr o lefelau gallu yn eich dosbarth cyffredin oherwydd y amrywiaeth o lwybrau a chefndiroedd ac o'r cyn-ymlygiad i'r pwnc sydd gan bobl. Nid yn gwybod y cerig milltir sy'n gysylltiedig ag oedran ar gyfer y pwnc felly. Enghraifft, rwy'n credu mae Jeanette Wing sy'n siarad am mewn mathemateg.
Gwyddo yma bydd plentyn X yn gallu gwneud hyn erbyn 6 oed yn mathemateg, neu hyn erbyn 10 oed, neu bydd plentyn yn gallu gwneud hwn erbyn 15 oed. A chi'n gwybod y bydd y plentyn cyffredin yn cydymffurfio ar cerrig milltir hyn. A ni ddim yn gwybod beth yw'r cerrig milltir hynny ar gyfer y cyfrifiadureg. Beth yw'r oedran cywir, yr oedran gorau i ddysgu ymgylchu, beth yw'r oedran gorau i ddysgu eteriad. Enghraifft, nid ydym yn gwybod hynny, nid yw hynny wedi datrys eto. A mae'n croeso i chi anghytuno, wedyn os ydych chi'n gwybod mwy na fi am hyn, ond mae'r holl bethau hyn yn ogystal ar hyfforddiant presennol yn golygu nad oes gennym y casgliad o wybodaeth neu ymchwil addysgol sydd gan pynciau eraill. A'r canlyniad i hynny yw ei bod yn anodd iawn i rai pobl, neu llawer o pobl, gan gynnwys fi, i wneud pob un o'ch gwersi a rhaglenni yn arbennig ac yn diddorol. Os cymeron y pwynt hwn yma, mae llawer o hyfforddiant yn datblygu gwybodaeth athrawon, nid addysgeg athrawon. Dyna'r achos yn Lloegr. Mae wedi bod yn achos o'r hyn roedd wedi bod yn ei gynnig yn y blynyddoedd diwethaf, ac mae'r her go iawn i'w goresgyn. Mae'n bwysig iawn yn bod yn cydnabod y gwaith anhygoel sy'n cael ei wneud, y gwaith bywiog sy'n cael ei wneud, y gwaith calanogol sy'n cael ei wneud, y gwaith gwych sy'n cael ei wneud, ond yn ni ddim ar y blaen o hyd yn yr un ffordd ac y bydd nifer o bynciau eraill yn yr ysgol. Ac mae'n rhyw fath o rydyn ni ar y pwynt hwn nawr lle mae hyn yn diddorol iawn. Rwy'n meddwl oherwydd fy mod i'n dipyn o geek fel hyn, diffyg cyfatebiaeth rhwng addysg lefel prifysgol a gyfer cyfrifiadureg ac uwchradd ac addysg gynradd i gyfrifiadureg. Hefyd yn rhyfeddol mae ymgyrch yn Lloegr ac yn gwybod fod ymgyrch yng Nghymru hefyd, ond mae'n cymryd siap ychydig yn wahanol, ymgyrch i ddatblygu addysg cyfrifiadureg. So hynny yw, erbyn hyn mae ar y cwricwlwm cenedlaethol yn Lloegr ac wedi cefnogi gan cyfrifiadureg yn yr ysgol, a throsos yn Lloegr, y dybeth fawr y tu ôl i ddatblygu cyfrifiadureg yw'r cysyniad hwn o feddwl gyfrifiannol. Gwych. Fframwaith da ar gyfer deall y pwnc, fframwaith da sy'n berthnasol i fyfyrwyr y tu hwnt i osod am ddilyn y pwnc neu peidio. Felly mae'r DFA a DFE yn Lloegr yn dweud wyddwch chi bod cyfrifiadura, mae angen i gynnig addysg cyfrifiadura o ansawdd uchel sy'n paratoi disgyblion i ddefnyddio meddwl gyfrifiannol. Gwych. Felly dyna beth yw eich holl gyfnod allweddol yn ei cynnig yno. Mae gennym ni, wyddwch chi, 12 mlynedd o astudio. So, maths fi ddim yn dda iawn ar y funud. Felly 12 mlynedd o astudio. Wel, y cam gymhariad yna, os ydych yna beth mae prifysgol eisiau wrth fyfyrio cyfrifiadureg, dim gwybodaeth flaenorol iawn. Yn wir bydd y meddwl gyfriannol yn gallu'n gynnig hynny, a dwi'n gorddweud yma rwy'n gwerthfawrogi, yn cael ei cwmpasu mewn modiwl mis o hyd, ac nid yw hyn i bigo ar Prifysgol Caerdydd, dyna Prifysgol NCCE, ac chi'n gwybod fy mod yn ystyried yn cynulleidfa heddiw. Byddai'n gwneud pwynt, ond gallwch edrych ar lawer o gyrsiau prifysgol ar gyfer cyfrifiadureg, ac mae'r un neges yn ymddangos, does dim angen cyfrifiadureg lefel A mwyn cymryd cyfrifiadureg. Y neges rydych chi'n cael yn aml yw mae mathemateg yn llawer pwysicach. A dwi'n cofio, roedd ysgol merched yn lleol i mi, a aeth rhai o'r myfyrwyr cyfrifiadureg mwyaf uchelgeisiol i Rydychen i gwrdd y myfyrwyr a chael diwrnod agored a chwrdd llio fyfyrwyr cyfrifiadureg ym Mhrifysgol Rydychen, a gofynnodd un ohonynt beth yw'r peth pwysicaf y gallwn ni'n neud mwyn paratoi ar gyfer cyfrifiadureg yn Rydychen. A'r ateb y gawson nhw oedd gollwng cyfrifiadureg a chymryd mathemateg bellach yn lle. Nawr, nid ba'r system prifysgol yw hwn, a nid ba'r system addysg uwchradd, ond dwi'n ceisio tynnu sylw at y ffaith nad yw'r rhain yn cyfateb eto. Ac mae hynny'n rhannol oherwydd, fel rwy'n sôn, mae cyfle i ddatblygu eich dull o ymgysylltu a datblygu myfyrwyr yng nghyfnod allweddol 3, sy'n arwain at cyfnod allweddol 4 a chyfnod allweddol 5. Fel bod pobl yn y prifysgol, mae'r dylithwyr yn y prifysgol yn derbyn niferoedd cynyddol, mae mwy o myfyrwyr effeol a phobl a dealltwriaeth gywirach o'r hyn yma'r pwnc yn ei olygu, a'r hyn rwy'n ceisio ei ddadlau. Yr hyn rwy'n ceisio ei ddadlau yma yw drwy fod yn ddewr, y byddai fe'n siarad am hyn, a chymryd risg, eich bod yn mynd i fod, neu gallu fod ar flaen y gad o ran helpu'r datblygiad hwnnw ac ymdrin â hyn. Y hyn rwy'n ystyried sydd ddim yn cyfateb byth bynnag. A dyma'r peth, efallai bod rai ohonoch chi wedi dyfalu beth ydw i'n mynd i dweud nesaf, dyma'r peth anhygoel, llawer mwy na Lloegr, a dwi wedi dweud
ond am sawl reswm mae Cymru'n anhygoel ac yn lle gwych ac yn arbennig yn ymwedig o ran yr hyn yr oedd yn sôn amdano. Mae'r ddau llun uchaf yn dod o Sir Benfro, sef un o fy hoff llefydd i fynd. Beth bynnag, y pwynt yw, wyddwch chi angheiriau cwricwlwm, cymni neu'r system o ddysgol Gymraeg gyda datblygu'r cwricwlwm. Mae'r gwaith y mae Technoteach yn ei wneud, y cam egin y mae addysg cyfrifiadurol yn ei gael yng Nghymru yn creu cyfle hwn. A dyna gair roedd wir am ei dynnu o hyn, dyfyniad hwn sydd o'ch blaen, so cyfle i datblygu cyfrifiadurol yno. Ac rydych yn gwybod mae penaethiad yn meddwl yn cael ei trefnu yn arweinwyr byd. Dydw i ddim yn meddwl, neu gael ymarfer y blaen llaw byd, dydw i ddim yn meddwl ei fod allan o'r cwestiwn. Rwy'n siŵr y bydd nifer ohonoch yn llawer mwy cyfarwydd na fi ac y droddydd Donaldson a'r 4 cymhwysydd neu 4 diben y cwricwlwm i Gymru. Ond os oedd yn tynnu allan y 2 bwynt hyn a ganfioed gennyf sy'n cyffurio datblygu cyfrifiadurol, mae'r rhain yn dweud y pethau cywir. Rydym am wneud pobl yn greadigol, yn ddadansodol ac yn ailfframio a datrys problemau. Mae'r meddylfryd big picture hwn yn hollol gywir yn ogystal â'r camau dilyniant sy'n fanol, ond dydw i ddim yn meddwl bod chi'n treulio cyfnod allweddol i gyd yn ymchwilio i'r pethau hyn. Y camau dilyniant hyn, y byddwn ni'n dadlau sy'n creu'r cyfle gwyllt, mawr, agored hwn i gymryd risgiau a meddwl am dorri ffiniau yn y modd rydych yn dysgu mewn cyfrifiadurol. Ac i gymharu y cwricwlwm cenedlaethol Saesneg sy'n weddol gyfarwyddol, mae'n rhaid i chi fod wedi ymdrin â hyn. So, dyma pethau mae'n rhaid i chi ei wneud gyda'r deep dive sy'n digwydd o Ofsted draw yn Lloegr. Rydych chi'n gwybod rydych chi'n gynyddol, mae'n rhaid i chi athrawon cyfiawnhau'n gynyddol yr hyn yn maint yn ei wneud, pam nad yn ei wneud, pam ei bod yn glynu at y ddogfen hwn, neu ddim yn glynu wrthi. A gobeithio, y hyn roedd wedi ddweud yma yw'r cysyniad hwn bod y cwricwlwm llai rhagnodol newydd hwn nad yw hyd yn oed wedi sefydlu eto yng Nghymru. Y ffaith bod gennych cyfleusterau fel Technocamps sy'n helpu, sy'n dod i lawr yn uniongyrchol o'r brifysgol. Y ffaith bod y cwricwlwm yng Nghymru yn edrych i mi i fod yn flaengar a rhoi perchnogaeth i'r athrawon am yr hyn maen nhw'n ei addysgu a sut maen nhw'n ei addysgu mwyn ateb y syniadau yma o fel chi'n gwybod, bod yn greadigol wrth ailosod problemau ac ati. Y pwynt yw bod hyn yn rhoi modd i'ch athrawon cyffredin a'r awydd a'r ysgodiad i fod yn ddewr, a chi eisiau torri'r mold yn y ffordd y mae'n addysgu'r pwnc. Ac felly, beth rydych chi'n mynd i'w gymryd i ffwrdd y sgwrs hon? Wel, beth yw'r math o bethau dwi'n sôn amdanyn nhw? Felly, enghraifft, gwnewch llai o codio. Mae codio yn anemino. Mae gen ti amrywiaeth eang o ddisgyblion yn dy ddosbarth. Mae'n iaith hollol newydd mae angen chi ei gwybod mwyn ceisio datrys problemau. Y sgiliau allweddol yma, buaswn yn dadlau, yw datrys problemau, nid y codio. Ond arbennig yng nghanol 3, a dyna pam rwy'n cyfeirio hyn rwy'n i ddweud ac ganol 3 yma. Canolbwyntioch ar datrys problemau ac annog pobl yn y ffordd honno. Treulioch oriau yn edrych ar ffigurau hanesyddol mewn cyfrifiadurol os dyna beth chi'n gwybod sy'n eich ysgogi, a rydych yn mwynhau eich hoff gemau cyfrifiadur a'r marwolaeth fwyaf pan bydd roced o fod yn ffrwydro enghraifft. Rwch eich hun ar Twitter, mae nifer o syniadau ac aelodau bywiog o'r gymuned sydd pob amser yn rhoi cynnig ar bethau newydd. Ewch allan yn ddilynwch eich syniadau, a rhowch rai ohonyn nhw yn ôl hefyd gan fod creadigrwydd yn magu creadigrwydd. Gwnewch gysylltiadau gyda'ch adran gwyddoniaeth a thechnoleg. Mae'n rhywbeth ni wedi wneud o'r blaen. Chi'n gwybod, allwch chi'n wneud gamllaw gwefr sigledig enghraifft. Bydd ychydig o'r codio ar y microbit neu wneud. Ychydig mewn technoleg i'w wneud. Rydych yn ymuno ar cyfain gyda'i gilydd. Chi'n gwybod, pa cysylltiadau tros-cwricwlaidd sydd yna. A pheidiwch â phoeni gormod am os ydych chi'n cael ergyd ar'ch pynciau, o chi'n cael pobl i ymddiddori ac ymgysylltu ac yn dysgu ychydig yn fwy am yr hyn rydych chi'n ei wneud. Ymgysylltu a syniadau addysg sydd o'i gael. Mae rhai yn ffantastig, prim, a chwedau fe fod yn cael ei datblygu gan Sue Sentence, sydd bellach yn gweithio gyda Raspberry Pi. Mae problemau Parsons yn wych, ac rydw i wedi defnyddio nifer o weithiau yn yr ystafell dosbarth lle nad oes cod ysgrifenedig o gwbl. Chi sy'n ysgrifennu cod gyda'r pobl, ac mae'n rhaid iddyn nhw ei strwythuro yn y drefn cywir. Peidiwch â phoeni am eich myfyrwyr gallu uchel.
gadewch iddyn nhw ofalu amdano nhw eu hunain. Rhoi methodoleg iddynt i symud ymlaen eu hunain. Gadewch iddynt wneud dawn o feddalwedd eu hunain, ei ddylunio, ei roi ar waith, ei brofi, cael adborth gennych unwaith y wers falle, a pheidiwch y ffwyni am orfod dangos dilyniant. Ymddiried yn effeithiau chi'n ei creu. Os bydd rhywun yn cynhyrchu rhywbeth, maen nhw'n ei arbed yn gywir ac mae yno i'w ddangos chi rhywbryd. Wel, yna maen nhw'n creu dilyniant y gallwch chi ei ddangos i unrhyw un a fel yn dymuno i weld. A dydy o ddim ar y sgrin, ond yn ymddiried yn y sgyrsiau rydych chi'n ei cael yn rheolaidd hefyd. Mae'n amlwg, mae asesu yn rhan enfawr o'r hyn o'r nawn, ond rydych chi'n asesu disgyblion trwy'r amser wrth i chi gerdded o amgylch y sefyll dosbarth. Ac yn rhan gweithio ar gythrawan sydd, myfyrwyr sy'n codio ac yn ddatrys problemau. Rydych chi'n cael gwybodaeth ac yn gyson ac yn helpu pobl i symud ymlaen. Rhaid i chi ymddiried yn hynny. Dyna ham fod yr hyn rydych chi'n ei wneud, a bydd gobeithio llawer syniadau eraill sydd gennych chi. Y syniadau cael yn nos yma rydych chi'n meddwl, bydd hynny'n wych, a bydd yn wrth fy modd yn rhoi cynnig arni, ond dwi ddim yn gwybod. A fydd pethau mynd allan o reolaeth, jyst gadael iddo digwydd. Gadewch i bethau fynd o chwith. Oherwydd dyna, os gyfannwch chi mi, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, does dim digon o wallau yn digwydd yn yr addysgu. Yr un pobl sy'n cymryd y pwnc, chi'n gwybod mae'n anodd ei gael. Os ydych chi ar adroddiad Roehampton sy'n cael ei ysgrifennu gan Sir Peter Kemp a Miles Berry pob blwyddyn, neu wedi bod am y blynyddoedd diwethaf, mae'r un pobl yn cymryd y pwnc. Yn yr un manau, gyda'r un lliw croen a'r un rhyw. Wyddwch chi, dyn ni ddim yn torri'r mouldiau drwy wneud yr un peth drosodd a throsodd. Beth allwch chi wneud i fod yn hollol wahanol a radical mwyn i chi, pan fydd gennych gael nos, light bulb moment, mae'n rhaid ei fachu gyda dwy llaw, ac os aiff o'i le, dys dim ots. A reswm dys dim ots yw, os bod yr un pethau'n digwydd trwy'r amser, os nawr ni drio a gadael i bethau fynd o'i le, dyna beth ni eisiau dysgu i'n plant ni, dwi'n meddwl. A mae'n falch o weld i fod yn eithaf dybryd. Rwy'n gwneud y cyflwyniad hwn ar y 10fed o fy hefyn. Dwi'n recordio fe, ac mae'r NCCE, a lanswyd yn Lloegr, wedi dweud ddoe bod nhw'n cyflwyno ymchwil weithredu rhaglen newydd. Felly, mae'n gysur i mi fod, nid dim ond fi sy'n curo drwy hwn, gadewch ni fynd allan o fentro a gwneud pethau newydd. Mae wedi cael ei gynnawd yn y cyflwyniad gan y NCCE hefyd. Dwi wrth fy modd gyda'r llun hwn. Dydw i erioed wedi edrych mor rasol neu hudolus yn fy mywyd, heb sôn am gynllunio gwers neu rhywbeth fel yna. Cafiat mawr cyn i mi orffen. Mae hyn i gyd yn eisoes o fewn fframwaith ac amgylchedd sydd eisoes yn bodoli. Allan ni ddim gwneud beth bynnag rydych ni eisiau. Rwy'n siŵr y bydd gan SLT, barn am y dyn hwn gyda barf yn ystod y cyfnod cloi, a oedd yn dweud, hei, gwnewch beth bynnag rydych chi eisiau, torri reolaid, dim ots. Nid dyna hyn yr oedd yn dweud, ond gobeithio bod yn cymryd fy mhwynt. Rwy'n deall na allwch wneud popeth, ni allwch wneud popeth yma angen, mae arno mae angen i ddangos cynnydd a pwyntiau asesu, ac yn y blaen, ond lle bynnag y bod modd, torri'r mold. Ysbrydoli y plant hynny yn eich ffordd unigol a phresonol eich hun, a pheidiwch poeni. Roedd yn hollol wahanol i hyn y mae pobl eraill yn ei ddweud. Chi'n wych a byddwch chi'n gwneud wahaniaeth i fod ar plant hynny drwy wneud pethau yn y ffordd honno. Roedd yn eich addon llwyr. Dwi'n bendant dwi'n rhedeg drosodd. Diolch eto i Adam, diolch i Technocamps. Dwi'n edrych ymlaen at glywed beth sydd gennych chi i gyd i ddweud am hyn, ac os oes gan unrhyw gwestiynau pellach am rhai o'r strategaethau, dwi wastad yn gael. Cysylltwch â fi. Diolch.